Sakantikon angni gitalgipa video-ona na·simangko rimchaksotaengamo, indakemingna angade mokrongrang san·rikemingna antisa-barang batangbalahamo. Video-rangko nina gita man·ja, jeba ong·china anga mokrongrang san·a mikkalo video niramo. Me·chikrangni mo, chong·motan normal dakabarangni sera bera dakakomo, choloka, maiba dake sok mesokatgiminrangko nikahamo. Unigimin angaba na·simangna ia video-ko mesokatna baksa on·tisa uiataniko dakana ia video-ko ra·baemo, an·ching video-ni clips-ko on·tisa niangchengna. Je video-ni clips-ko anga na·simangna on·tisa mesokatahachimo, indakemingna chinga attamsao paningsa sakattamo, jinma, ang namchiktangni dokano chinga asonge ia reels kal·giparangko niroengachimo, niroara da·ode ia me·chikko nikaharomo, sok dikdikako, jeba ong·chinamo iako nikora angni demechik chonggipara, "Aiao, baba sok du mesokawa," inenamo. Uno angaba rang·san burbokrang ine saijolaiharamo. An·ching indakgipa manderangko burbok ine saina gita maidake agangenmo. Beben iako angni aganatengamo, beben basakobade an·chingara nogipa namchiktangrang baksaba, ma·gipa pagiparang baksaba, aro dedrang baksaba an·chingara ia nakbarangko somai re·atna gita nirang roengamo. Ia nakbarangko niroengan, ia nakarangko niksoode namen kratcha·amo. Namen kratcha·a. Ia kratcha·aniara dedrangnasan katcha·a ong·jamo. Basakba nogipa namchiktangrangmon ida an·chingara nogipa namchiktangrangna kratcha·ani ong·amo. Nikgipasa kratcha·anamo, ki·gipade kratcha·jana, unigimin indakgipa mandeko angade burbok inesa saiahamo. Ade maidake saigenmo, indakgipa manderangko burbok injole nana gita. Unigimin jerangan indakgiparangko watengamo, ja·mano viral ka·gen, viral ka·ani ja·manode ka·sapa ia video-ko remove ka·bo ong·jaode case ka·genna, maiba dakgenna, majaba dakgenna, ja·mano ulta public-rangko aganataigenmo. Unigimin anga skangba indakgiparangni gimin video-ko tariata. Unigimin ka·sapae na·song mikkangchide ia indakgiparangko reels kal·oba kal·jaode namgenkonmo, ong·jaode haida ja·mano na·song viral ong·ani ja·mano maikoba majakoba aganataigenchimode na·simang dal·begipa gualani ong·genmo. Unigimin na·simang public-rangko matnangna gita man·jawa. Unigimin na·simang an·tangtang ia nakbarangko chanchi kal·bo. An·ching namako dakgenchim ong·ode, na·a reels-ba kal·bo, jeba kal·bo, nang·na support ka·aiaba, na·simang maidake indakgiparangko chanchina uijamo. An·tangtangni sokko mesoke kal·asa kal·a chikchikmamo. Iara nang·naba man sonman dongja, nang·ni dedrang, nang·ni abitang, adatang, ma·gipa, pagipa gimikan niksogenba, na·ara kratcha·jawama. Na·asan kratcha·jawa, nang·ni jonggipa, nogipa, nang·ni pagipa gimikan kratcha·gen. Unigimin na·simang indakgiparangko chanchie kam ka·pachina inesa angade kan·dikbee ia video-ko tariatan baksa uiataniko on·paengamo, na·simang sakantikon nisoaha nina mitelatamo, pilaknan walnam.